kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, sisian tala ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas taya pu ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud, pagmulan na ning sablang kanuanan, saupan mu keng lumipat ibat king matua ming pamibiebie king kasalanan, painturu king bayung bie ning grasya. Isadya mu ke sana para king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Atin kanitang lalaking manuknangan king Babilonia, a ausan dang Joaquim. Mekapakiasawa ya king metung a babaing milagyuan Susana, a anak nang Hilkia. Malagu ya i Susana, makitakut ya at gagalang king Ginu. Mayap lang tau ring pengari na, at peparagul de i Susana agpang king batas nang Moises. I Joaquim ing asawa na, mabandi ya, makapadurut ya ing bale na king maliwalas a yardin, at karin la maralas mitatagpu at mipupulung ding Judio, uling maragul ing panlalawe ra keya. Iting pibale-bale nang Joaquim, ya ing meging opisina da ring aduang hues ning balen, at karin la pupunta ring tau neng atin lang piyamanuan king husgadu. Kanitang banuang ita la mitulduan hues deting aduang tau. Ila ring amanuan ning Ginu, inyang sinabi na, mikadewakan king Babilonia, uli ring makatuang mitulduan hues, uling e la tapat king karelang katungkulan. Mamako la reng tau neng oras maugtu, at kanita ne man mamasyal i Susana king hardin ning keyang asawa. Aldo-aldo reting aduang hues, akakit deng mamasyal i Susana king hardin at mikalub la keya. Mikaluku iting kapagnasan da kang Susana, at kelingwan da na ing pamanalangin ampon ing katungkulan da antimong hues. Misan kabang manenaya lang masanting a pamikatagun, i Susana, antimo ing meging kaugalian na, dinatang ya king hardin kambe ring aduang dalagang abe na. Malisangan kanita, inya bisa yang mandilu karin king hardin. Alang aliwang tau karin, nune mu ring aduang hues a manyilip keya. Nganang Susana karing adua nang abe, Ku Kuanan yu itang pabanglu ampon larung olibu, at isara ye ing pasbul, ban makapandilu ku. Inyang meko no ring abe, linwal la ring aduang hues, at pintalan de i Susana, ngara keya, makasara la ring pasbul, at alang manakit kekatamu. Sabik kaming makisiping keka, paintulut mu na sana ing buri mi. Nung tanggi ka, ipalto mi at patutuanan mi king ukuman king makitagpu ka king metung a kayanakan. Inya pepalakwan no ring abe mu. Mengisnawa yang saldak i Susana at ngana, Gipit ku, nukarin ku man magbili, nung paintulut ku ing buri yu, magdusa kung kamatayan, nung e ku paintulut, gipitan yu na ku man. Dapot inari ku na king lub ku, ing e ku ipaintulut ing aduan yu. Mas buri ku pa ing gipitan yu ku kesa king mikasala ku king Dios. Kanita kinulisak yang masikan i Susana. Dapot kinulisak la naman ding aduang hues laban keya. Milayi ya ing metung karing hues at biklat ne ing pasbul. Inyan dimdam ding kasaup king bale ing gulisakan king hardin, memalagwa lang linub king pasbul, katalindikingan ning hardin, ban lawan nung nanu ing milyari kang Susana. Selita ring aduang hues ing gewa rang istorya laban kang Susana. Inya mebigla ring kasaup king bale king karelang dimdam. Uling balu ra king e na daptan Susana ing makanyan a bage. Itang kabukasan, inyang makatipun no ring tau king bale nang Joaquim, ing asawa nang Susana, dinatang la ring aduang hues, makasadya la king marawak dang planung miatulan yang mate i Susana. King daramdaman ding sabla, ngarang minye utus. Ausan ye i Susana, ing anak nang Hilkia at asawa nang Joaquim. Dinatang ye i Susana, kambe ring kayang pengari, ding anak na at kamag-anak. Menangis la ring pamilya na at pati na ring sablang atyu karin. Kanita tinalakad la ring aduang hues at timpak do ring gamat da king buntuk nang Susana at pisyag ing sasandal ra laban kang Susana. Kikyak ya i Susana at makalawe banua, uling manalig ya king Ginu, king kabubusalan ning keyang pusu, ngara ring hues, lalakad kami kanita king hardin, inyang ing babaing iti, linub yang kambe ring aduang babaing abe na. Sera ne ing pasbul ning hardin, at kaybat, pepalakwan no ring abe na. E melambat linwal ya ing metung a kayanakan a lalaki ketang pisasalikutan na, at ya ampon i Susana, migkera lang misiping. Atyu kami kanita king metung nang suluk ning hardin, at inyang ikit mi ing marawak a daraptan da, lepitan mi la, ikit mi la king aktu, dapot e mi aikuang arakap ing lalaki, uling mas masikan ya kekami. Memula ya, biklat ne ing pasbul, at tinakas ya. Ikua mi yang arakap ing babaing ini, at kitnan mi ya nung ninu itang lalaking ita. Dapot e ne buring sabian kekami. Tutung-tutu ing sasabian mi kekayu. Meniwala la ring taung atyu karin, uling kikabaluan la reting hues bilang pamuntuk at hues ning balen. Inya inatulan deng kamatayan i Susana. Uli nita, menangis yang e mu nanu i Susana at ngana, O Dios a alang angga, a makibalu king sablang lihim, at manakit king bage bayu pa malyari. Balu mu king e tutu iting sasandal ra deting hues laban kanaku. Ngeni mate ku king kasalanan a e ku depatan. Dimdam ning Ginu ing panalangin nang Susana. Inyang daralaran ne ketang lugal nung nu re paten, king tayid ning Dios, migsalita yang masikan ing metung a kayanakan a lalaking mipalagyuan Daniel. Ngana, e ku bisang mikipakibatan king atul yung kamatayan kaniting babai. Linawe re ngan at ngarang kinutang, nanu ing buri nang sabian? Miglubutad ya karela i Daniel at ngana, kabalen kung Israelita, tune na kayu waring mangmang, inya inatulan ye ing kamatayan iting babai, a e kayu pa mu ginawang pamanyasat at pamanimbang king katutuan? Kailangan ulitan ing pamaglitis, uling alang bitasang katutuan king sinabi ra deting aduang saksing hues. Memalagwa lang migbalik ding tau, ngara ding manimuna kang Daniel, mekeni, makiluklukan ka kekami, at anti na ning mipagkalubanan kang kabiasnan a kalupa ning karing makatua. Saupan mu keng matul king karampatan a paralan kaniting pisasabian. Nganang Daniel, pikawanyan yu la ring aduang hues a ren, at siyasatan ku lang liwas-liwas. Inyang apikawani ra na la, inaus neng Daniel ing metung at ngana keya, matuang talapanyapat a marawak, ding mismung kasalanan a kekang depat karing mengalabasan a panaun, ilang dinakap keka. E la makatuliran ding kayatulan a pepabal mu. Uling ding alang kasalanan, ilang perusan mu, at ding mikasala, ilang pepawalan mung sala. E na wari sinabi ning Dios, e ye atulan kamatayan ing taung alang kasalanan at mayap a tau? Ngeni nung tune ping ikit mu ing bibintang mu laban king babaing iti, sabian mung tutu, nukarin lalam dutung mu la ikit king aktu. Pekibat na, king lalam ning dutung a mastik. Nganang Daniel, a karen, makataya ngeni ing bie mu kapamilatan ning pakibat mu. Uling pisyag na na ning Dios karing anghel na ing atul para keka at mapidua ka. Linaut de iting hues at kaybat inawad nang Daniel king idala re keya ing aliwa pang hues. Inyang atyu ne, nganang Daniel keya, ika anak na kang Canaan, e na ka anak Juda. Mebihag ka king leguan ning babai, at melinlang king marawak nang nasa ning kekang laman. Balu mi na ngeni nung nanu ing pemanyapat mu karing kebabaynan ning Israel. Pematakutan mu la ban apanusignan mu ing nasa mu. Dapot ing metung karing kebabaynan ning Juda, e na ayamyam ing panusignan na ka. Sabian mu ing tutu, nukarin lalam dutung mu la ikit king aktu ing babaing ini at ing kalaguyu na? Nganang mekibat, lalam ning dutung a ensina. Nganang Daniel, a karen, makataya ing bie mu uling malaram ka naman. Manaya ne ing anghel ning Dios kambe ring keyang tabak ban pamiraswan na kang mangalati. Uli nita, kinulisak lang masikan ding sablang taung atyu karin, at pinuri re't pepasalamatan ing Dios a magligtas karetang manalig keya. Dekap do ring aduang hues, uli nang Daniel. Mipatunayan lang malaram king mismung amanung pepalwal da king asbuk. Depat ding tau itang depat ding hues karela. Inatulan dong kamatayan, agpang king aduan ning batas nang Moises. Inya king aldo mu ring ita, miligtas ya king kamatayan ing taung alang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ulitan taya pu. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kanakung katambayan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kanakung katambayan. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit ding kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku. Kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ligaya't Ing kapulung istasyun, pepatawaran neng Jesus ing mapanakung mipakung kayabe na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uling king mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo, iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebianan ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut nanuman king Dios? Ing parusang tinggap mu, kaparehu ne ning kaya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. dapot ing taung iti ala yang bitasang depat a marawak. At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalinuan potang datang ka king kekang kayarian." At nganang sinabing Jesus kaya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni murin akayabe ra ka king paraisu." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At kumusta lalung-lalu na pu karing atyu karing pibale-bale ra at makiramdam kaniting kekatamung misa. Para kanaku pu, ing pekamasakit diling utus at aral ning Ginu kekatamu, wa pin ing patawaran tala ring mikasala kekatamu. Patawaran tala. Alang nanuman, maski alang kapalit, patawaran la ring taung kekatamu mikasala. Masakit ya pu ini uling aku man, aminan ku pu, anggang ngeni, atin kung taung kamuan, atin kung taung e buring harapan, atin kung taung e ku buring pakisabian, anggaman ngeni, magkasakit kung patawaran ku la ring mapilan a taung dinapat marok kanaku. Pero ini pu ing aral ning Ginu, e taya aiwasan. At maniwala ku anggang ing Ginu migkasakit ya kanini. Anggang ing Ginu migkasakit ya. Anyang mabibie ya, daramdaman no rening dakal a Pariseo na lalaban kaya, dening eskribang magsalita kontra kaya, dening makatuanan ning balen na paglibakan de at nanu la ngan sasabian laban kaya. Ing kai mimiral itang pangatau na ning Ginu. Balamu e no agad patawaran, sasabian no pang lahing hipokrita, lahing ubingan, mangarinat kayu, mengari kong pantyun, ana ko karinat a isip. Sasabian na la, balamu ya man migkasakit yang patawaran na la. At isipan ku pin pu, e makanyan mayan ing magpatawad. E ku aintindian makananu neng patawaran ning metung a babai ing menggahasa kaya at mig-rape kaya at sinira ne kinabukasan. E ku aintindian no makananu neng patawaran ning metung a ima ing pulis na mekamate alang katarungan king asawa na. E ku balu makananu talang patawaran deng taung areni. Yaku ngeni, e ku balu makananu keng patawaran ing kekatamung presidente na patuluy papalub kareng dayuhan na mapalyaring magdalang sakit para kekatamung Pilipinu. Balamu papanigan no pa rening dayuhan kesa kekatamung Pilipinu. E ku balu nung makananu kong patawaran deng dakal a pulitikung balamu manhid karing pamangailangan da ring dakal a pakakalulu at ing interes da mu ing sarili dang kapakanan. E ku balu makananu kong patawaran deng taung makasarili na alang akakit nune nung nanung mali karing aliwang tau. Anggang itamu pu siguru, masakit magpatawad. Pero lalun ke at pigugunaman ning Ginu, makapaku king krus. Obat ikua na pang mematawad. Bandang tauli e ne manaral king kapatawaran. Bandang tauli e na sasabian kekatamung magpatawad kayu, ali. Bandang tauli, ya na mismu gagawa na ing inutus na. Ya na mismu gagawa na ing penabili na, ing mipapagpatawad tamu. Makananung gewa na ning Ginu? Obat balamu at na kayan para kaya? Metung mu pung dahilan ing akakit ku. At ini pu palage ku, yang panwalan na ning Ginu, yang tenam na king pusu na. Metung prinsipyu na masalang akit tamu king Ginung makapaku king krus. Nanu man kanung bage na e mu agawa, e mu papaburen ing bageng itang pigilan na ka para gawan itang agyu mung gawan. Ulitan ke pu. E mu papaburen ing nanuman bage na ala kang agawa para pigilan ka, para gawan mu itang bage na atin kang agawa. Anu pu ing buri kung sabian? Anyang makapaku ne king krus ing Ginu, e na ne agyung sagapan itang mapanakung keng kayang kaili na pangansyo ne at sasabianan ne. Ali na agawa, makapaku ne king krus. E na na agawang paldakan ne, anggang puru kamuritan ing sasabian na. Pero e na pepaburen itang pigilan ne para nung nanung gawan na ning Ginu. Pwede neng patawaran itang mikasalang sisisi karing kasalanan na. E na no pwedeng panyabianan detang dakal mipaku king krus kaya. E na no pwedeng pauran api karela. Uling tinggap na ing kamatayan king krus. Pero pwede nong panalangin at patawaran uling e da balu ing karelang gagawan. So, e na pepaburen Jesus pigilan ne nitang e na pwedeng gawan king nung nanung pwede nang gawan. E ne pwedeng magmilagro, makabiti ne king krus. Pero pwede nong panalangin detang mibitin king krus kaya. E ku ne pu pwedeng barilan ing ninuman makalukluk keng gobyernu tamu, uling mulala yang mas kaluguran na la reng dayuhan kesa kekatamu. Pero pwede keng e pakiramdaman ne magsalita ya keng TV. Pwede kong, e ku no pwedeng ilako keng posisyun deng pulitikung pakalukluk. E ku pwedeng gawan ita. Pero pwede kong gawa keng agyu ku, ban kanita asopan ku la ring dakal a Pilipinung mangailangan. E ta no pwedeng turuanan deng sundalus na mayan mamaril karing kalupa dang Pilipinu. Pero pwede kong lingapan detang familyang meulila uli na ding pamamaril da. Konkretung alimbawa pu, lalun ku ing sitwasyun ta ngeni. Neng kayi pu, balamu e ku migalo potang akakit ku, potang isipan kung karakal da ring mangailangan, karakal da ring pakakalulung mituran kaniting lockdown tamu. Karakal da ring milako obra, e la milulwal, e la makapag-tricycle, e la makapamasada, e la makatinda. Karakal. At nung isipan ku la, ala kung agawa. Ala kung agawa. So, nang gawan ku, loan ku la pu reng dakal a taung bisang sumaup karela. Ausan ku la reng dakal a kakaluguran na ating agyung mamie maski nanung asaup da karela. Deni pu ilang lalon ku. Aliwa reng pulitikung satsat nang satsat at alang gagawan, aliwa ing presidenteng makakulung na king Malacañang at e tamu na dimdam manibat ining lockdown a ini. E ku no pu pansin, ing lalan ku namu, reng dakal a kabalen tamu, na manatad a bias keni, mapilan de lata, among saup tamu pu karing pakakalulu. Among ibie yu pu karing pakakalulu. Deta namu, ilang lalon ku. At uling lalon ku la, then, titiman ku mata, sabi ku, atin kung akarapat para karing taung pakakalulu. Amen. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu para karing dakal a taung manyawad karing kekatamung panalangin. Ating pakibat tamu karing panalangin tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Itamu ngan. Ginu, pakaluluan mu kami. Tanggapan na sana ning Ginung Dios ing kapasalamatan da ring familia da ri Jojo ampo Yoli Yusi, Kevin at Maria Angela at Lourdes Ken Yusi, Rosa Gintu, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Pet and Tess Mariano, Lazaro Santiago, Edna Santiago, Romano at Elsa Castro, Erning at Eliza Canlas, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Ramir and Claire Rembalat, Christian and Christine Gozum, Joseph and Ella Santiago, Emmanuel Santiago, Beth Mendoza, Francisco Gino, Al Manio, Christian Jerry Evangelista, para karing karelang familia, ating Mother Teresa Colegio de Zambales, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Maria Victoria Red, Carmina Angeline, Karen Joel III, Dustin Danan, Ising Bonifacio, at i Roel Bautista, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para pu king kayaduanan da ri Marvin Sharon, Princess Serrano, Parbo family, Al Vitug, Eric Carlos, Muy Vitug, Roel Bautista, Alona Parico, George Torres, Jomi and Jailo, Doktora Melody Young, Doktor Joseph Valentino, George Torres, Rolando Sebastian, Irene Kiambao, Sunny and Grace Gaza, Carl Joshua Kayanan, Michael Benedict Ilagan, Nikki Bautista, Edgar Garcia, Infinity, Eli McMahon, Kane Vitug, Lay Ocampo, Asi Soriano, Manyalak family, Marin family, Navarro family, Soriano family, Rico David, at ding karelang familia, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. At para pu king kapaldanan ding kapatad tamung masakit, i Ethan Mesa, i Henry, iti Carmen at i Esper, i Bart Lim, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozon, Marco Ezekiel, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Marta Sevilla, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Clarita Nuki, Beata Canonero, Kate Villa, Jesus Tayag, Ines Gozum, Ligaya Arceo, Francel Santiago, Robert Dagdag, Zita David, Heidi Robinson, Ramon Soriano, Joseph Gozum, Romeo Cancio, Marcy Sofia Sharon, Lourdes Colala, Marine Nicole Torregrosa, Mirna Bartolo, Gloria Gozum, Diosdado Santiago, Herona Gozum, Glenda Vitug, Julie Ann Cabuenas, Bong and Lita Javier, Remigio Candelaria, Adelfa Soriano, Eufrasia Valencia, and Maricor Bituin. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para pu king kapayapan deng kaladua ra ri Jerome, Crescenciano, Juan, Modesta, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Juanito, Edgardo Cuenco, Estrella, Pacifico, Felipe, Prudencio, Joland, Rodolfo, Kelly, Carolina, Policarpio, Maria, Miguel, Isaiah Miguel, Luis, Nicole, Mark Pedregosa, Domingo Enrique, Generosa, Dominga, Gloria, Eustaquio, Felicitas, Tomas, Consolacion, ampo i Rolando, at ding sablang kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na ring nurses ampong doktor, mituran kaniting coronavirus. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Tahimik tala pu ngening aduan ding sarili tamung intensyon. O Dios a Ibpa mi, pakaluluan mu kami at ikabus mu kami kaniting krisis na daralanan mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ngening daralan kambe ning tula, ban pagmasusyan ing misteryu ning Eukaristia, aduan mi la sana keka ring pusung mipadalisayan king pamagpenitensya ning katawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasyag ning meto yatu ing pamakabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iyapse ning kekeng dila para king lugud nang mayupaya a meyakit kapamilatan na ning krus. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, at ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na niti pagparalampu mi, papagbanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Anya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubling mebie ning kekang Anak. Daraun mi la keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. At mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la ding kapatad ming mete na at ngeni manenaya ing pangasubling mie. Matula mu sanang tanggapan king kekang arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning karelang bie. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayapayan at ing ligaya, ngeni at manggaman kapilan. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngening kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matangpang lungub keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap ne ing kaladua ku. Para pu karing atyu karing pibale-bale da at buri deng tanggapan ing banal a communion, abe-abe tayu pung pangadyan ing makatuking kutang, makatuking panalangin. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. Ume ka sa, e mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Ing katawan at dayang Kristo, pagdala na kata sanang bieng alang angga. Amen. Manalangin tamu. Para pu karing mialiwa tang intensyon, para karing mialiwang kamag-anak at kakilala, na kayabe karing frontliners, atyu keni king aliwang bansa, mangailangan karing kekatamung panalangin. Para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Buri ku pung pasalamatan tala reng dakal a taung mamambag mialiwang regalu kekatamu para ipamie karing dakal tang pakakalulung kabalen. Atin ku pung kakaluguran, memie yang 50 kaun a sardinas, at nanu pu karakal dening abias keni king museum tamu. Agkat ko pu reng kamadero, siguru bukas pwede tamung i-repack, ban kanita pamie tamu pu karing kabalen tamu. So, pasalamatan tala pu at pakipanalangin tala mu naman pu. Salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Bang sigla. Sound check. Test. Walang grounded yun.